Ndeto yake hairia turagikorwo tukiamukira kwa ndagika ino ni ati arutwo 26 na andu angi 8 magurarite mutino-ini wa barabara mwena wa Chachangwan barabara-ini ya Naikuru guthii Eldoret thutha wa bathi ya thukuru wa Lockside Nairobi kuguthana na rori. Arutwo aya mekuma macindano ma nyimbo mwena wa Eldoret. Aria magurarire ni maramukira urigiti thibitari-ini wa Moro. Ni ndeto ikiri na kieha muno na mbica ici toria turagikorwo tukiona ni ati thukuru ino ya Lockside ni korirwo ikiona igutha inene kuma kirori-ini kiu na kuona ati arutwo 26 na angi 4 ni makorirwo makigurara thiini wa mutino ucio uria wakorwo ukihanika mwena wa barabara ya guthii Eldoret na magikorwo makitwarwo thibitari-ini wa Moro. Akenya mwena wa comment section nao ni makorirwo makiandika kuumiriria family ino ena Jacinta Wahito. Poleni sana na watakia kupona kwa haraka. Lord protect our children from Witima Primary School when they come back from musical festival at Eldoret. Ena Beatrice Kiai akawa twaka farafara situ na thakame ya Yesu Kristo. Ena Empress Liz akawa God protect our children. Ena Shiro Maina akawa quick recovery. Ena Joyce Chege akawa kai mwathani. Ena Lord Irene Wanjiru akawa Lord have mercy. Ena Gladys akawa wo Jesu. Ena Joyce wa Matidi akawa mama turera ni thina mutheri. Ena Miriam Kenyo akawa ririkana ciana citu. Woko ni kwa mwangi wa mohoro ngako ngikuheana gitio kinene uko subscribe thini wa YouTube channel ino itu ya Mwangi wa mohoro nigetha ngakorwo ngikumenyithia maria maragikorwo makihanika guku nenda-ini cia ukinyaniria.